أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga wata ku, manga punu, nia ku rumun kasena enggu sekanu sa kanu kapia nu kabanulima nu, kapia nu kapakikineg nu, kabagilay nu kanu nia bitiala, sena enggu sekanu sa bilang dua. Lu sa lekanin a Allahu Ta'ala sa aden di bu su maana nu salam enggu su kabarakatan, ampun enggu su limu nu Allahu Ta'ala, parihan nin tiakap nin na makayangkap sa kanu langun-langun sekanu ba nia, manga wata ku, manga punu ku, sa embaya-baya mawatan masiken, na sia pamun saguna galiag banulima, bakikineg, bagilay kanu nia bitiala. Balasan kanu nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu na ya tanu menem pembitialan saguna, manga wata, manga punu, sa manga mapantag a bitiala sa dikena nia mana i ngintu di nu katawan, ka gasabutan ku bun sa maya i ya karakelan kanu langun sekanu ba nia, manga punu ku, na ya pan labi matilak enggu malingaw i kinasabut nin kanu nia bitiala. Ugaid maigem bu i pidtalu nu Allahu Ta'ala, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Pamelabit ka mun, tig u Allahu Ta'ala, Muhammad, ka saben-sabenal kanu kapamelabit na aden katagan, guna nin kanu taw a balitiyaya sa Allahu Ta'ala. Di kalu-kalu aden isa dua sa kanu manga punu a mana nin gandipatan a benia, na apia aden mun katademan nin, na atawa ka aden isa dua bun sa kanu a mana pakadtalipendan nin benia, na apia aden mun gapukaw. Nambitiala tanu sa kanu naipes a nia i pantag sa kawagib u babay sa mama, sa manga pantag a bitiala, na saguna nia tanu mbitialan saguna su kawagib u mama sa kanu babay sa manga mapantag a bitiala. Tayyib. Kawagib a mama sa babay na masela. Pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa dalem Quran, "ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة." Katawan i maana nu nia, ya maana na su babay na kawagib nin i bipianan silan, maitu bun su mama kawagib nin i bipianan. Mana su dua antu na kawagib nin i bipianan silan, aden kawagib nin i bipianan silan. Tayyib. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pidtalu nin sa hadis, sabap sa kanu kasela nu kawagib u mama sa babay, tig nin, "لو كنت آمرا أن يسجد لأحد لأمرت النساء أن يسجدن لأزواجهن بما جعل الله لهم عليهن من حق." Umana bu, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka na aden aku sa sinemugu aku sa isa a taw a sugiran nin su isa a taw, na ya den mun, tig nin, muna-muna a sugun ku na su manga babay a sugiran nin su kaluma nilan, sabap sa kanu binaluy nu Allahu Ta'ala kanu manga mama i kawagib nilan kanu manga kaluma nilan. Tayyib. Kawagib a mama sa babay na siyu timan. Ya paganay na وجوب طاعة الزوج على زوجها. Wajib i kapalitiaya nu babay sa kanu kaluma nin a mama. Sia kanu endaw i isugu nin lun, enggu sia kanu endaw i isapal nin lun, na wajib sa kanu mama atawa ka babay i kapalitiaya nin sa kanu isugu nu kaluma nin a mapia, enggu isapal u kaluma nin sa lekanin a dikena mapia, na wajib i kapalitiaya nin. Tayyib. Su Allah Subhanahu wa Ta'ala pidtalu nin, "الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض." Su manga mama, tig u Allahu Ta'ala, na andar nilan su manga babay. Maitu na su manga mama na silan ba i presidente nu walay. Na bali, kagina ka sekanin i presidente nu walay, gaunutan nu walay, na wajib mambu sa lekanin i kapalitiayan sekanin. Sia kanu manga atulan, kapagkapia kanu pamilia, na wajib mambu i kapalitiayan sekanin. Tayyib. Kapalitiaya nu babay sa kanu kaluma nin, ya nin tagu sa ginawa u masugat nin sa mapia, na andang a pibpasaran u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanu hadis nin, "إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وأحصنت فرجها وأطاعت بعلها فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت." Apabila edsambayangan nu babay su lima a waktu, enggu puasan nin su ulan-ulan a Ramadan, enggu parihalan nin su aurat nin, ginawa nin, nanggu palitiaya nin si kaluma nin, na paludepen sekanin nu Allahu Ta'ala sa kanu surga, a sekanin i pedsesemi endaw bagukit kanu manga embalangan nu bengawan nu surga. Allahu Akbar. Namba i ikaisa a kawagib u mama sa kanu babay na kapalitiaya nin lun sa taman a di makasulang sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadua, na khidmatuz zawjah ala zawjiha. Mana na katuganul u babay sa kanu mama. Kawagib u mama sa kanu babay i tuganul nu babay sekanin sia sa walay. Sa ya nin iniamar na kinukum u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si Fatimah sia kanu Ali radhiyallahu anhuma, sa kanu kinagumplen nu kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam pantag sa khidmah. Bali ya kinukuman nu Rasul sallallahu alaihi wasallam lun, na tig nin si Fatimah, na khidmatu Fatimah batinuha, ay dakhilul bait. Ya gatuganul ni Fatimah na su ludep u walay. Ya menem gatuganul ni Ali na su liu nu walay. Nia nin mana na ya ki-assignment sa ludep u walay na kanu babay, baluy kawagib u mama sa kanu babay i matuganul nin sekanin lu sa kanu ludep u walay. Sa ya pan sa kapedtuganul lun su kakan nin. Kakan u mama na matuganul u babay. Sa ya nin mana na kawagib nin sa kanu kaluma nin i makapakan nin sekanin. Sa dikena nin galiduan bailay, kayuran su pegken, ugaid a kapangilutu nin bu. Nanggu su kambelegas nin, kawagib u mama bun sa kanu babay i atulen nu babay su belegas nin, nanggu su began nin. Ya nin mana na maatul u babay su began, sa di nin galiduan banuntulen endaw i unan, atawa ka di nin galiduan banuntulen endaw i ikam, ka lu bun mapia i kinabetad lun. Ha? Na kawagib u mama sa babay. Nanggu ya nin kapantekan na su ludep u walay na ya kigkuan sa galebek lu na sa kanu babay. Bali, kawagib u mama sa lekanin i ya nin mana matuganul nin su kaluma nin sa mapia lu sa kanu ludep u walay. Tayyib. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pidtalu nin, "Istawsu bin nisa'i khaira, fa innahunna awanun indakum." Pangusiati nu su manga babay nu sa mapia, panutume nu silan sa mapia. Ka saben-sabenal kanu manga kaluma na tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kontrol inan, andar inan. Ya nin mana andar, kontrol, na makapalitiaya su naandar lu kanu tenga na nakaandar lun. Ya nin mana na kawagib ba nu mama i palitiayan nu babay sekanin. Wa hakaza. Ya ikatelu, tamkinuhu min istimta'i ma'aha. Kawagib u mama sa kanu babay i makadtakena su manggiginawa nu mama sia kanu kaluma nin sa ya maitu na uman nin nasisita, uman nin kalinian, atawa ka kailangan, na di makaungen su babay. Kawagib na itagu nengka sa ginawa seka a babay, u nagaluma kanu mama, na ya nin wagib sa leka na inggay nengka i ginawa nengka sa lekanin ka kawagib nin intu. Kawagib nin i gakalini sekanin, nasisita ka nin, na da makaungen sa lekanin. Nia bu tabia makaungen lun na su manga uzrun syar'i. Ya igira gamain su babay, atawa ka mipuasa sa paradu, atawa ka di bagelag, atawa ka salakaw pan a tinalima na kitab a sabap a kapangandikendi nu babay. Ugaid na amengka salakaw lu da, na ya wagib sa leka na kapalitiaya nengka. Ka u di nengka palitiayan i kaluma nengka sa lekanin na kawagib. Na inipidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Idza da'ar rajulu imra'atahu ila firashihi fa abat, fabata ghadbanun 'alaiha, la'anathal malaikatu hatta tusbih." Apabila enggaten nu mama su kaluma nin lu kanu ikam nin, beganan nin, u di miug su babay, na nadtapi ku mama sa kinatulug nin i gasakit i ginawa nin ka da nin makua su nasisita nin. Inipidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "La'anathal malaikatu hatta tusbih." Kamulkan nu manga malaikat su entu a babay taman a mapita, atawa ka ipaminta-minta nu malaikat su entu a babay a da kiug taman a mapita. Limindung tu sa Allahu Ta'ala, manga wata, manga apu. Namba i ikatelu a kawagib u mama sa kanu babay na u nasisita nin i kagakalini, nasisita nin su kaluma nin, na di dait sa kanu babay i magendi-kendi ka mamba i magkuba-kuba nin, na limindung tu sa Allahu Ta'ala. Ya ikapat, manga wata, manga apu, na isti'zanud zawj fi siyamit nafl. Kawagib u mama sa kanu babay i di matag puasa sa sunat i tabia na makapagataw muna sekanin sa kani kaluma nin. Kawagib nin i u puasa ka sa sunat, patukaw ka sekanin, pagataw ka sekanin, ka umengka pedsugutan ka nin na puasa ka, umengka di ka nin pedsugutan ka tig nin nasisita ku seka santu a bagay, na ya wagib sa leka i kapalitiaya nengka sa kani kaluma nengka. Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi idhnih. Di kabaluy, di kahalal sa kanu babay i puasa sekanin sa sunat sa lu bun si kaluma nin. Ya tabia na makapagataw muna, ya tabia na makasugut nin tig nin u puasa ka den. Isa a babay migcomplain lu sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa inigcomplain su kaluma nin, ya nin ba nia kaluma na si Safwan. Sa ya inigcomplain nu babay tig nin, ya Rasulullah, zawji yadribuni fi salati wa yuftiruni fi sawmi. Kaluma ku nia tig nin na binatay aku nin sa kinadsambayang ku, enggu pinabuka aku nin kanu kinapuasa ku. Sa ya taman bu ku na si Safwan i lu bun sekanin, inidsan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si Safwan sa kanu katigan nu kaluma nin. Ya pidtalu ni Safwan, pantag sa kadtalu nin anan a binatay aku sa kapedsambayang nin, uway kagina pedsapalan ku sekanin sa di ka den gay papagkalendua. Saka sura bu i batia ka sa sakeb nengka na dua ka sura tig nin a manga malendu. Na binatay ku tig nin ka pakadagar aku den ged. Enggu pantag man tig nin sa pedtalu nin anan, pinabuka aku, na kagina tig nin istiri den pebpuasa sa sunat, na katawan nin saki a mangura aku, di aku pakatigkel. Na ngin i pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu entu a gay? La tasumul mar'atu illa bi idhni zawjiha. Di kabaluy sa kanu babay i puasa sekanin sa sunat, inunta na lu bun si kaluma nin, ya tabia na makasugut nin pan. Na nia ba manga wata, manga pu, na kawagib u mama sa kanu babay na di sekanin tamuk puasa sa sunat, ya tabia na makapagataw pipia, ka u semugut, alhamdulillah, puasa ka, u di menem semugut na ya wagib sa leka i kapalitiaya nengka sa kanu kaluma nengka. Ya ikalima nia kawagib u mama sa kanu babay na isti'zan fi idkhali ma yakrahuhu fil bait. Ya nin kapantakan i nia na kawagib u mama sa kanu babay i di sekanin palurepen sa kanu walay nu kaluma nin atawa ka walay nilan su di galinian nu kaluma nin. Di nin palurepen. Atawa ka ya nin kapantakan man na apia entain i murep sia kanu walay na ipagataw muna, di tamuk mapalurep su babay kanu walay ya tabia na makapagataw nin muna sa kanu kaluma nin. Wala yusta'zan fi baitihi illa bi idhnih. Di semugut su babay sa kanu kapalurep nin sa apia entain lu kanu walay nu kaluma nin ya tabia na makasugut nin muna. Tembu su Rasul sallallahu alaihi wasallam pidtalu nin sa ped a hadis, walakum alaihinna alla yuti'na furushakum ahadan bima takrahun. Kawagib bu tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam a manga mama kanu manga kaluma nu manga babay i di nilan palurepan su walay nu, su beganan nu, sa kanu isa a taw a gabensian nu. Na gabensian nu. Na namba, ya nin maana na kawagib u mama sa kanu babay i di ka mapalurep i entain. Ya bir nu initutuman atawa ka pidtalu tig nin di nu mapalurep i namba ya. Upama su babay. Santu ba babay matuid nin baburepen na tagadaben enggu tamalibaken. Na entu pan i inisapal nin sa leka na wagib sa leka i di ka mapalurep i entu ba kagina entu mambu makapaganag ka sa kalibak. Makapaganag ka. Na nia ba manga wata, manga pu, kawagib u mama sa kanu kaluma nin a babay i tiakapan nin su walay sa di mapalurep sa apia entain, ya tabia na makadsabut muna silan sa kani kaluma nin, makasugut muna si kaluma nin, okay na palurepen. Nia ba manga wata, manga pu. Ya ikanem a nia kawagib u mama sa kanu babay na tig nin isti'zan. Kapagetaw nu babay sa kanu kaluma nin sa kanu kaliu nin sa walay. Ya maana na kawagib u mama sa kanu babay i di matag lemiu su babay kanu walay nilan ya tabia na makapagetaw muna. Kena pedakan bangilay, ka nia endaw mipalwang. Manga wata, manga pu, importante nia a dait a katuntayan, ka endu mapia pasa kangadtunaya sa kawagib. Manga wata, manga pu. Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Idza sta'zanat imra'atu ahadikum ilal masjidi fala yamna'ha." Pabaya tig nin ka magataw su babay nu kaluma nu isa sa lekanu, magataw su kaluma nu isa sa lekanu sa kalub sa masigit na di nu den semapal i. Ugaid na ya natuntayan sa nia ba hadith na wajib sa kanu babay i kapagataw nin bu sa masigit, kapedsambayang, bagamung pengjamaa, na wajib sa lekanin i kapagataw nin sa kanu kaluma nin sa kalub sa masigit. U di miyug pan, na di bun makatagel su babay. Apia nin kanu sa masigit. Na pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ahabbul biladi ilallahi masajid, wa abghadu biladi ilallahi minallahi aswaquha. Ya den pinakamapia sa langun na dalpa, lugel lu sa Allahu Ta'ala na su masigit. Pinakamawag sa langun na lugel na parian. Na ngin i kalangan nengka lun? I su pinakamapia sa langun na lugel na wajib pon sa kanu babay i kapagataw nin sa kabawang nin lu ba. Na ngin i kalangan nengka lun i salakaw? Salakaw. Ya bi pan. Ya bi pan. Ka apia antu masigit antu, apia di bun magataw i taw mabu ka kita akal. Na kena nia mambu pabawangan antu na mapia a dalpa, mapia a lugel, kapedsimban sa Allahu Ta'ala. Ugaid su babay pila ginawa, ka da kasuguti sekanin sa lemu sa masigit, ya tabia na magataw muna. Ka wajib u kaluma nin sa lekanin i nia ba. Na ya den nia ikapitu, manga wata ku, manga apu ku, na hifzuhu fi malihi wa nafsiha wa iyalatihi. Kawajib u mama sa kanu babay i tiakapan nin su tamuk u kaluma nin, nanggu tiakapan nu babay su ginawa nin mismu, nanggu tiakapan nu babay su pamilia nu kaluma nin. Tayyib. Nadtalu kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tig nin, ayyun nisa'i khairun? Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, allati tasurruhu idha nazara, wa ta'atuhu idha amara, wa la tukhalifuhu fi nafsiha wa maliha bima yakrahu. Aywa. Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, inidsa sa lekanin atawa ka pidtalu sa lekanin, entain ba i pinakamapia sa langun na babay. Ya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na su, tig nin, na su babay na magalaw i manggiginawa nu kaluma nin, mapia i ginawa nu kaluma nin u tulikan nin, nanggu palitiayan nin si kaluma nin u sugu nin, nanggu di nin sulangen si kaluma nin sia kanu ginawa nin, sia kanu tamuk nin, u amaika gabansian nu mama. Ha? Ka ba ya nin maana na nia, tig nin, la tukhalifuhu. Di nin sulangen su kaluma nin, fi nafsiha, sia kanu mismu ginawa nin, wa maliha, enggu sia kanu tamuk nin, bima yakrahu, sa kanu nganin-nganin a kabansian nu kaluma nin. Ya nin maana nia na u di galinian nu kaluma nengka seka a babay i ya nengka embegas na siwit mengkaki, saya mensiakan, spaghetti pababa, na u di nin galinian, na di ka semulang sekanin lu ba, ka makandusa ka sa Ilatala. Makandusa ka sa Ilatala. Na maitu bun su tamuk nengka a mismu, ka aden muna kulta, na di ka semulang sekanin upama ka bamasa ka sa endaw san a bamasan a dikena mapia. Tagayagir bamasa ka sa cellphone, na su aden i kapun nin, ya daw nu kaluma nengka sa leka, tig nin di ka san bamasa, ka tabazir den i nan, dikena nan i mapia. Na wajib sa leka i kapalitiaya nengka sa kanu entu ba. Inunta leka bun i tamuk antu, ka dikena nin pegkuan, ugaid na ungayan nin sa leka. Kagina sekanin i presidente nu walay. Namba i ikapitu a kawajib u babay. Atawa ka aden pun dalil, kinadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig nin, khairun nisa'i idha amartaha ata'atka, idha nazartaha asarratka, idha ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malik. Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya tig nin mapia benal a babay na u sugun nengka na palitiayan ka nin. U dulikan nengka na mainggit ka, mapia i ginawa nengka. Maabsent ka lu sa lekanin, na tiakapan ka nin sia kanu ginawa nin nanggu su tamuk nengka. Ngin a tiakapan sia kanu ginawa nin? Nia nin maana na su babay ba antu na ingatan nin su kaluma nin ka edsalan i manggiginawa nin, sia nin maana i edsalan na aden antu na enggera-gera su mama, tig nin tabia ka aden perku. Ha? Na ingati ka ba i nan, sanggila ka ba i nan seka, wata ku a babay, aden kaluma nin, sanggila ka ba i nan i maantap ka na kaluma nengka, sa ya nin maana na madsalan i manggiginawa, atawa ka makandua ru, tig nin tabia ka aden gapegu sa kaluma ku nia, ingati ka ba i nan ba, ingati ka sa lantek a kaingat, ha? Na namba i ikapitu a kawajib u mama sa kanu babay, na tiakapan nin su tamuk u kaluma nin, Tiyakapan nin su ginawa nin mismo ka endu di makanggera-gera su mama, nanggu tiyakapan nin su pamilya nin. Ya den a niya i kawagib u mama sa kanu babay na ta'dib laha. Atawa ka kadisiplina nu mama sa kani kaluma nin. Kawagib u mama sa kanu babay, da makakumentru nu amengka ta'diban nin, atawa ka amengka disiplinan nin. Siya pidtalu a disiplina, na upama ka su babay antu na di nin palitiyan su manga kasuguan nu kaluma nin. Ya gid a ipedsugu nu kaluma tig nin, datanus-tanus ka, padanus ka na di malitiya su babay, ka ya nin bun itegel i ginawa nin, atawa ka tig nin siya ka pan kalimuta pan sa beganan, na di bun miyug su babay, atawa ka tig nin sambayang ka, atawa ka tig nin da ka pan pedsugur, da ka pan belakaw, da ka pan beliyu, na di malitiya su babay, na wagib, kawagib u mama sa kanu babay, ya nin mana na madisiplina nin su entu ba. Ya nin mana da makakumen salkanin. Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa nauna antu a hadis tig nin, "Walakum alaihinna alla yut'imna furushakunna ahadan aw ahadan bima takrahu." Kawagib u sekanu manga mama kanu manga kaluma nu manga babay i di nilan paurepan su walay nu sa kanu nganin a gabensian nu sekanu manga mama. Fa in fa'alna, amengka nggulan nin entu ba tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka nggulan nin ka di bun silan malitiya, fadribuhunna darban ghaira mubarrih. Betayn nu silan tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kapembetay a dikena bun menem gangabanagan den, dikena bun menem gangalepu den, dikena menem gangopisan, ya importante a gatuntayan nilan i inisapal salkanin entu ba. Su Allah subhanahu wa ta'ala pidtalu nin, "Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna." Pidtalu nu Allahu Ta'ala, su silan antu manga babay a tig nin pegkagilek ku, su manga babay antu sa ya nin mana na bapuluan ku nilan, nanggu di nilan nggulan su ipedsugu nu salkanilan, nanggu mbalawagan ku nilan, nanggu ya pan ya ba malipunget silan, na ya pidtalu nu Allahu Ta'ala na ya ipedipinsa lun, atawa ka ya ibagindaw lun, na paganay na imbitiala sa mapia, u di pun makagasin tu na mbakuitan, ya pidtalu mbakuitan, na di ka miganiu kanu beganan nu, ka igasa sa timan a bik, u di pun makagasin tu na betayn nu den tig u Allahu Ta'ala silan sa kabetay a dikena bun menem pakalepu, dikena bun menem gangabanagan den, ya importante na gatawan nilan i pedsapalan silan sa entu ba. Ya nin mana na da makakumen sa kanu mama, sa kadisiplina nin sa kanu manga kaluma nilan u amengka di balitiya su kaluma. Ya den a niya ikasiyaw, a bilang niya den belas, na husnul ishrah. Kawagib u mama sa kanu babay i mapia i kandunan nin, layyinul kalam, ya nin mapia i kambibitiala nin salkanin, nanggu kanggemen-gemanan nin, nanggu maksud ku na ipagawid nin sa mapia, nanggu upama nin na sipatan nin su kaluma nengka u galini sa endu galini nin na inggay nin u amengka da bun pamakaangga, na mamba ya nin mana husnul ishrah, na malendu a bitiala nanggu maulad a bitiala, ugaid na ya importante na bipianan nu babay i pangay nin, ula-ula nin, kandunan nin, uway kandunan nin sa kanu kaluma nin a mama. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pidtalu nin sia kanu hadis nin, tig nin, "Nisa'ukum min ahlil jannati al-walud, al-wadud, al-a'ud ila zawjiha, wallati idha ma ghadiba alaiha jama'athu wa wada'at kaffaiha ala kaffaihi wa qalat la adhuqu ghamdan hatta tarda." Ya nin mana intu pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na su manga kaluma nu tig nin a taw sa surga, ya nin mana bibiag pun na pidtaluan nu Rasul sa makasurga nia ba a babay intu bibiag pamun. Na ya nin sipat tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na al-walud, talibata, al-wadud, nanggu malimu, al-a'udu ila zawjiha, ya nin mana na umengka nasipatan nin su kaluma nin sa mana nasakit i ginawa nin, na mamagayas, pamagayasan nin lemud su kaluma nin antu, kawan nin su lima nin, kaibetad u babay su lima nin, kanu pad u lima nu kaluma nin sa ya nin edtalun, la adhuqu ghamdan hatta tarda. Ya ku tig nin makatulug taman a di ku mailay sa leka i ya nin mana masuat ka. Ya nin mana babay, na ya nin ba pangena bun panun i kasuat u kaluma nin sa lekanin, ka masela i pahala nin lu sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ma min imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil jannah." Apia entain a babay, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, na minatay sekanin sa uway-uway gasuatan bun nu kaluma nin, enggu nalinian i kaluma nin, sa ya nin tanda na nalingayan nin gaid, na makaludep sa surga, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nia manga wata, manga pu, manga mapantak a bitiala sa kanu pagkua lun, nia importante aden guideline sa kanu kapanuntul sa kanu manga wata ku manga babay, sa kanu kawajib sa kanu nu kaluma nu. Maitu mambu sa kanu manga mama, aden guideline sa kapanuntul sa kawajib kanu manga kaluma nu, ka endu di subla. Ka u makua nu benal sa mamakadtunia sa mapia, andang i inibasa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Qur'an, "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Pidtalu nu Allah, entain i enggalbek sa mapia, mama, babay, sa ya nin kapenggalbek santu a mapia na palitiaya nin sa Allahu Ta'ala, na uyagen nami, tig u Allahu Ta'ala, silan sa uyag-uyag a mapia, ya pan lu na su pahamak silan, inggay nu Allahu Ta'ala sa kanilan, sabap sa kanu kapia nu galbek nilan. Na kagina ka maitu a pegkan nu amalus salih i kadtunia sa kawajib. Kagina ka maitu, sia tanu ayatan i nia, bapamani tanu sa makatundug a uras, insha Allah. Atrukukum bi ri'ayatillah wa himayatih, wa ila liqa'in akhar, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.